Yesu cuotv seix nyei hnoi bun mouz mienh maaih en maaih fuqv nyei hnoi orqc, maaih fuqv maaih loqc nyei hnoi se Merry Christmas. Ih hnyangx taux orqc, hnyangx Christmas, ih hnyangx mbuo taux Christmas 65 hnoi aqv. Ih hnoi ninh mbuo yietc zungv mbaix buoz hoqc laengz zingh Yesu cuotv seix sipv weic mbuo baamh mienh orqc. Ih hnoi Yesu cuotv seix sipv, mouz dauh fin-saeng fai mouz norm jiu-baang zunh taux gorngv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Mv baac fuqv-tin dorh mbuo bieqc lomc. Ih hnoi mbuo bieqc lomc orqc. Mbuo bieqc lomc zaah mangc gaax orqc, zaah mangc ndiangx nyei eix leiz. Mbuo benx janx waac gorngv nyei กรมป่าไม้ fai forest ranger. Ih hnoi mbuo mingh mangc ndiangx, zaah mangc gaax ndiangx maaih haaix nyungc eix leiz. Naaiv ndaangc mbuo mingh nor, mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo, tov Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo yietc zungv daux gaux orqc. O yie mbuo zinh hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, seix lungh ziex ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo dor ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo maaih norm hnoi se benx hlo haic nyei hnoi. Ziouv cuotv seix daaih weic yie mbuo baamh mienh, njoux yie mbuo baamh mienh leih ndutv zuiz, leih ndutv deic nyuoqc. Ziouv, dor ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv, zaaix mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou mv baac Ziouv, yie mbuo mienh hngongx mienh, tov Ziouv ganh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, tov Singx Lingh dorh yie mbuo njaaux jienv yie mbuo mingh oc. Ziouv, laengz zingh dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux doqc Ging-Sou. Aamen. Zaah mangc ndiangx orqc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh zaah mangc ndiangx. Mv zeiz zaah mangc gaax nduov ndiangx naaic maaih ziangh duqv mbu'ziex hnyangx liuz daic, fai ndiangx naaic maaih, ninh maaih jaan ndongc haaix camv. Mbuo mv zeiz zaah naaic nyungc ndiangx, mv zeiz zaah taux naaic wuonc ndau, fai diuh ndiangx naaic maaih mbu'ziex dorv nquaah orqc. Mbuo mv zeiz zaah naaic nyungc oc. Mbuo zaah ganh nyungc. Mbuo zaah mangc gaax Christmas mv diuh ndiangx naaiv orqc. Weic haaix diuc ih norm hnoi naaiv oix zuqc maaih diuh ndiangx nyei? Ninh maaih diuh ndiangx daaih weic yietc norm season, fai hnangv mbuo gorngv yietc season mienh waac gorngv yietc gueix orqc. Yietc gueix orqc. Yietc gueix, yietc gueix ninh maaih yietc nyungc daaih beiv taux ninh mbuo nyei gueix fai orqc. Hnangv beiv taux Halloween ninh mbuo yaac dorh nduov fam-mbouh daaih longc. Halloween mbuo dorh fam-mbouh daaih longc, fai caux wuov Easter ninh mbuo dorh jiex jaux daaih longc, beiv taux haaix nyungc orqc. Ih hnoi mbuo zaah mangc gaax ndiangx ninh beiv taux haaix nyungc orqc. Diuh Christmas tree naaiv, mbuo daaih beiv taux haaix nyungc beiv oc. Orn nongx oc, beiv caux div mv fih hnangv oc. Beiv caux div ganh norm eix leiz. Div naaic hnangv mv maaih liuz dorh wuov dauh daaih div. Hnangv ninh mbuo 12 dauh sai-gorx maaih dauh daic mingh naaic, jangx daic mingh, ninh mbuo lorz dauh div wuov dauh zoux ninh nyei gong mingh. Zanc beiv hnangv oc, beiv hnangv, beiv taux hnangv, beiv caux div naaic mv fih hnangv oc. Hnangv norm diuh ndiangx weic haaix diuc beiv taux Yesu oc? Hnangv haaix nor beiv taux Yesu oc? Mv diuh ndiangx, dongh mbuo buatc jienv naaiv, ninh mbuo daaih daaih norm hlaax ninh mbuo daaih hietv jienv naaiv longc naaiv, weic haaix diuc nyei? Haaix nor yaac haih mingh beiv zuqc taux Yesu mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei, mbuo hoqc hiuv nyei se maaih buo nyungc a'leiz oc. Da'yietv nyungc se ndiangx beiv haaix nyungc? Mv diuh ndiangx beiv haaix nyungc oc? Da'nyeic, hleix, maaih hleix naaiv oc. Dongh wuov ninh mbuo norm baav ninh mbuo diuh baav ndiangx ninh hietv jienv hleix naaiv gu'nguaaic wuov oc, wuov norm store wuov. Norm store naaic beiv haaix nyungc? Aengx caux ninh mbuo nzenc jienv naaiv ga'ndiev njang nyei naaiv oc, fai beiv taux haaix nyungc liuz, aengx caux ga'ndiev ndiangx-gorn naaiv, ndiangx-ndiev naaiv za'gengh oix zuqc maaih jienv sorng nyei wuov, maaih jienv snow nyei wuov. Naaic maaih haaix nyungc a'leiz? Haaix dauh bieqc hnyouv nyei fai? Haaix dauh bieqc hnyouv taux mv deix buo nyungc jauv nyei fai? Hiuv duqv longx nyei fai? Yie naaic mv hiuv duqv longx oc. Mv hiuv duqv longx weic diuc maaih nyei naaiv. Gorngv mbuo daaih hiuv duqv longx nor mbuox deix oc. Bieqc hnyouv longx naaiv lomh nzoih mbuox caux jienv duqv hiuv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih hoqc hiuv mangc gaax sorng maaih haaix nyungc eix leiz. Ga'ndiev ndiangx-ndiev naaiv, mbuo buatc mingh taux jaax biauv buatc ninh mbuo an jienv naaiv, mv baac buatc zorqv ga'ndiev daaih benx sorng baeqc dengx hietv jienv naaic zoux haaix nyungc. Hnangv naaic oc, yiem naaiv oc, naaiv wuov yie oix bun meih mbuo hiuv se dongh wuov mbiuv jienv nzaangc siqv wuov deix hnangv oc. Dongh ga'ndiev nzaangc jieqv wuov deix naaic, yiem mbuo ganh mienh gorqv-zeic sienx fai sienx, sienx yaac duqv nyei, mv sienx yaac duqv nyei, weic zuqc Ging-Sou mv maaih gorngv oc. Naaic ninh mbuo dorh daaih beiv hnangv, jang mbuo gorngv beiv hnangv nyei, beiv taux hnangv, mv zeiz div, beiv taux hnangv oc. Yiem 1891 wuov hnyangx oc, yiem naaic jiez gorn ninh mbuo longc naaiv ndiangx, longc naaiv ziuh ndiangx. Ndaangc naaic, ndaangc 1891 naaic ninh mbuo mv longc diuh ndiangx, ninh longc ganh nyungc ndiangx daaih wuov zorng biauv hnangv. Zorng jienv i hnoi buo hnoi naaiv daic aqv. Wuov ndiangx-normh biouv ndortv nzengc mi'aqv, maiv nzueic, yaac maiv ndaang zueiz. Hnangv nor taux 1891 hnyangx naaiv, ninh mbuo cingx daaih dorh naaiv nyungc ndiangx daaih, yaac ziangh duqv lauh wuov yaac ndaang, ninh mbuo daaih an biauv zorng biauv. Dongh naaiv gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaiv orqc, mienh janx hengx haic fai orqc, oix haic, janx-Taiv waac gorngv นิยม haic nyungc ndiangx nyei. Yietc dauh mienh nyei biauv naaic mv zeiz gorngv maaih yietc diuh hnangv, ninh mbuo an ziex diuh nyei orqc, ndaang ninh mbuo nyei biauv. Liuz daaih an jienv ninh mbuo biauv benx Christmas tree orqc. Jiez gorn naaiv ndaangc jiex yiem haaix cuotv daaih? Yiem Western Germany longc ndaangc jiex. Yiem 1881 wuov hnyangx ninh mbuo liepc mv dungx longc diuh ndiangx daaih. Gorngv yie gorngv duqv zuqc fai mv zuqc oc, hnangv janx waac gorngv nor, speak very well, explain no good oc. Mbuo ganh bieqc hnyouv oc. Nzaangc an jienv naaiv oc, meih mbuo ganh doqc mangc. Speak yaac mv very well lorqc, explain yaac mv good lorqc, mbuo ganh bieqc hnyouv oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo ganh bieqc hnyouv oc. Nor wuov mbuo maaih Angel oc, Angel bieqc hnyouv longx nyei janx-nzaangc naaiv caux jienv liuz youz wuov, ninh mbuo haih tengx mbuo faan duqv bieqc hnyouv nyei, mv baac yie naaiv mv bieqc hnyouv. Naaiv ninh mbuo dorh daaih beiv hnangv oc. Dongh naaic gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo dorh daaih beiv mangc naaiv, dorh daaih longc, o, naaiv za'gengh yaauc haic orqc. Mienh oix longc haic, haaix dauh nyei biauv yaac maaih, haaix dauh nyei biauv yaac maaih. Nor ninh mbuo yaac dorh daaih beiv oc. Beiv taux Aa^ndam caux Haawaa yiem E^nden Huingx, dongh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo, Tin-Hungh maiv, Aa^ndam yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv gorngv taux daic nyei jauv caux ninh. Ninh mbuo liemh maiv hiuv duqv gorngv maaih daic nyei jauv dongh ninh mbuo gaengh zoqc zuiz nyei ziangh hoc. Ninh mbuo maiv hiuv duqv daic, daic naaic haaix nyungc ninh mbuo mv mengh baeqc. Hnangv ih zanc mbuo mv sienx nyei mienh naaiv maaih deix gorngv mbuo lingh wuonh duqv njoux naaic, ninh mbuo liemh mv mengh baeqc gorngv haaix nor duqv njoux. Ninh mv hiuv duqv taux gorngv oix zuqc daic nyei. Dongh naaic ninh beiv taux gorngv za'gengh nzueic haic yiem E^nden Huingx naaic, beiv dorh mingh nduov houc taux Aa^ndam caux Haawaa dongh wuov ninh mbuo yiem E^nden Huingx nyei wuov gitv lungh ndiev maiv gaengh maaih daic nyei zuiz wuov, Tin-Hungh maiv gaengh korngc ninh mbuo gorngv taux daic nyei jauv wuov, ninh mbuo daaih beiv taux naaic yietc liuz nangh, yietc liuz ziangh. Zuqc nyei fai? Yie gorngv duqv zuqc nyei fai? Gengh nzueic haic orqc liuz. Dongh ih zanc naaiv gitv ninh mbuo longc apple biouv daaih ndiux. Ih zanc naaiv mbuo naaiv mv longc, mbuo janx naaiv ninh mbuo daaih gauh lauh naaiv ninh mbuo tiuv longc naaiv nyungc nyei. Apple biouv ndiux naaic weic haaix diuc ninh mbuo ndiux naaic? Ndiux beiv taux gorngv yiem E^nden Huingx nyei nyanc zungh zungh biouv, meih nyanc duqv yungz maengc nyei biouv. Beiv taux naaic orqc, zanc ninh mbuo doqc maaih yiem jienv naaiv oc, mbuo haih nyei lorqc, hnangv daaih meih mbuo gauh bieqc hnyouv longx yie lorqc. Yie gorngv naaic, gorngv deix wuov bung ndau hnangv oc. Yie mv bieqc hnyouv janx waac, janx nzaangc. Beiv taux yiem E^nden Huingx nyei biouv bun mbuo nyanc weic yungz maengc orqc. Dongh naaic gitv lungh, Tin-Hungh maiv gaengh maaih daic nyei jauv caux Aa^ndam caux Haawaa naaic, ninh mbuo naaic benx wuov yungz maengc nyei biouv, nyanc duqv nzengc. Ninh mbuo daaih mingh beiv taux naaic. Liuz naaiv daaih German, naaiv daaih janx orqc, liuz ninh buatc nzueic haic nor, ninh daaih an jienv ninh biauv weic decorate ninh biauv orqc, zorng ninh nyei biauv. Yiem wuov 12 hlaax 24 wuov hnoi wuov, ninh daaih houc benx yietc norm hnoi houc Aa^ndam caux Haawaa benx wuov ziangh jienv nyei, yiem E^nden Huingx maaih maengc nyei uv doix baamh mienh. Liuz mbuo daaih benx ninh mbuo nyei religion, benx ninh mbuo nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Ninh mbuo dorh naaiv wuov zanc nyei gitv lungh ndiev ninh mbuo mv nongc nduov apple aqv. Liuz ninh mbuo daaih nongc wuov waffle, waffle daaih mingh ndiux nyei, ninh ndiux jienv orqc, ndiux jienv deix naaiv bun cing gorngv mbuo Giduc mienh gapv jienv hnyouv. Naaiv deix ga'naaiv naaiv benx wuov symbolize, hnangv benx wuov logo fai benx wuov, mv haih gorngv mienh waac, benx symbolizing naaiv mienh waac, สัญลักษณ์ janx waac haih nyei, benx สัญลักษณ์ bun mbuo wuov Christian, mbuo naaiv sienx Giduc nyei mienh naaiv, daaih beiv taux singx hnaangx, mbuo nyanc singx hnaangx, nyanc singx hnaangx caux wuom orqc, mbuo nyanc singx hnaangx. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuo nyei, mbuo maiv gorngv hnangv naaiv oc. Ninh mbuo gorngv Eucharistic, Eucharistic, mv baac mbuo mv heuc naaic, mbuo heuc Lord's Supper. Lord's Supper ninh gorngv naaiv deix naaiv benx hnangv mbuo yietc zungv Giduc mienh naaiv gapv zunv nyei nyanc singx hnaangx houc Yesu nangh daaih yietc liuz ziangh jienv nyei. Beiv taux naaic oc. Beiv hnangv oc, Ging-Sou mv maaih gorngv mbuo sienx yaac duqv, mv sienx yaac duqv. Weic zuqc Ging-Sou mv gorngv aqv oc. Mv baac ninh mbuo dorh daaih dongh deix liuz liuz deix ga'naaiv aqv, beiv duqv camv nyungc nyei oc. Yiem mbuo oc, longc jienv jiex dongh gu'nguaaic nzaangc siqv wuov yiem haaix jiez gorn daaih, ninh mbuo hnangv haaix nor longc oc. Bieqc hnyouv deix oc, gorngv bieqc hnyouv naaic wuov, ninh mbuo bieqc hnyouv nyungc oc, yie mv baac mv bieqc hnyouv oc. Hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv deix jiez gorn se yiem naaic daaih 1891 wuov hnyangx oc, ninh mbuo cingx daaih longc Christmas tree daaih. Yietv norm eix leiz ndiangx beiv haaix nyungc? Zongh ndiangx hnangv haaix nor beiv taux Yesu. Beiv hnangv oc, naaiv diuh zongh ndiangx naaiv hnangv nor beiv taux Yesu. Naaiv diuh zongh ndiangx se yietc ninh feix gueix naaic maiv daic. Ndongc haaix juangv ninh yaac ndie-ndie maeng, normh maiv biouv. Ndongc haaix yuoqv yaac ndie-ndie maeng, normh maiv biouv. Jangx zuqc mbuo buonv njaih wuov jiex negative 25, wuov jiex wuov Lake Louise wuov diuh jauv wuov, ndiangx-maengh maeng ga'deix ninh maiv daic. Weic haaix nyungc? Weic beiv taux evergreen, beiv taux Yesu yietc liuz ziangh jienv nyei Yesu. Ninh mbuo cingx daaih beiv taux naaiv oc, beiv taux yietc liuz ziangh jienv nyei Yesu, yietc liuz maiv daic nyei Yesu oc, evergreen, se yietc liuz maiv daic. Hipv^lu 7 zaang 24 yiemc da'nyeic joux waac, Yesu yietc liuz ziangh jienv ziouc yietc liuz duqv zoux sai mienh. Hnangv naaiv ninh mbuo daaih beiv taux Yesu, mbuo nyei Yesu naaic maiv daic, yietc liuz ziangh jienv yiem tin-dorngh. Yietc liuz ziangh nyei Yesu liuz ninh mbuo cingx daaih dorh mv diuh ndiangx naaiv daaih beiv taux ih norm hnoi, ih norm hlaax naaiv, benx Yesu cuotv seix nyei hnoi. Yesu cuotv seix daaih bun baamh mienh, lungh ndiev baamh mienh duqv njoux. Ninh se benx dongh wuov nangh nyei Yesu. Singx Nzung 146 zaang da'1 yiemc, Oix zuqc ceng Ziouv, yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu yietc liuz ziangh jienv mbuo nyei hnyouv, hnoi-hnoi zanc-zanc oix zuqc ceng mbuo Tin-Hungh, weic zuqc ninh maiv zeiz daic nyei Tin-Hungh, maiv zeiz daic nyei Yesu. Ninh mbuo cingx daaih dorh mv diuh ndiangx beiv taux naaic oc. Maaih maengc nyei ndiangx. Maaih maengc nyei ndiangx beiv taux haaix nyungc? Zungh ndiangx aqv, maaih maengc nyei ndiangx. Ziangh jienv nyei Yesu, ninh mbuo daaih daaih beiv taux maaih maengc nyei ndiangx, ziangh jienv nyei Yesu. Yietc liuz yietc ninh feix gueix maiv daic Yesu, beiv taux mbuo maiv daic nyei ndiangx gorngv dorngc, beiv taux mbuo Yesu yietc liuz ziangh jienv Yesu, mv zeiz daic nyei Yesu. Maaih qiex maaih maengc nyei Yesu oc, ninh mbuo daaih beiv taux naaiv. Maaih maengc nyei ndiangx se beiv Yesu yietc liuz ziangh jienv nyei zienh. Mbuo nyei zienh yietc liuz ziangh jienv nyei zienh oc. Yiem naaiv Cuotv I^yipv da'3 zaang 14 yiemc da'nyeic joux waac, Yie nyei mbuox heuc, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei mbuox heuc yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei mbuox naaiv yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuox heuc yietc liuz ziangh jienv wuov dauh paaiv yie daaih lorz meih mbuo. Hnangv naaiv mbuox Mose mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnangv nor mbuox Mose dorh naaiv deix waac mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie dongh wuov yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Yie maiv guangc meih mbuo. Ziangh nyei Tin-Hungh se maiv guangc meih mbuo, maiv leih meih mbuo. Heuc Mose daaih lorz ninh mbuo, oix bun ninh mbuo duqv cuotv singx maengc, bun ninh mbuo duqv biaux cuotv I^yipv, maiv zuqc zoux nouh. Tin-Hungh heuc Mose mingh dorh ninh mbuo oc. Dongh dauh yietc liuz ziangh nyei Tin-Hungh heuc Mose mingh dorh ninh mbuo. Yiem naaiv Lugaa 24 zaang 46 yiemc da'nyeic joux waac, Ging-Sou fiev jienv hnangv naaiv nor gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv daic mingh taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Yesu, ninh daic nyei ziangh hoc ninh zorqv ndaam jienv mbuo nyei zuiz tengx mbuo div dangh mbuo nyei zuiz aqv, ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh ziangh jienv Yesu, ninh maiv zeiz yietc liuz daic nyei Yesu. Daic nyei ziangh hoc se weic mbuo nyei zuiz daic weic mbuo hnangv. Daic liuz Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ih zanc mbuo Yesu mv daic oc, Yesu ziangh jienv nyei Yesu. Ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ih zanc Yesu yiem tin-dorngh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mv dauh Yesu yietc liuz maiv daic, ninh se daaih dorh naaiv diuh ndiangx daaih beiv taux mbuo nyei Yesu yietc liuz ziangh jienv nyei Yesu oc. Dongh haih daic nyei ndiangx, dongh jang mbuo gorngv jiex wuov, ninh mbuo dongh an jienv biauv ih hnoi buo hnoi naaiv daic aqv. Ndiangx-normh biouv nzengc zueiz daaih, zueiz gau ninh mbuo oc. Liuz, naaiv se maaih haih daic nyei ndiangx oc. Haih daic nyei ndiangx beiv taux haaix nyungc? Maiv haih gorngv waac, maiv maaih qiex nyei zienh. Daaih haih daic nyei ndiangx naaic beiv taux ninh maiv haih gorngv waac, maiv maaih qiex nyei zienh. Yiem naaiv Singx Nzung oc, 135 zaang 16 yiemc, naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc. Dongh naaiv haih daic nyei ndiangx, dongh ninh mbuo dorh daaih longc haih daic nyei ndiangx, yaac dorh daaih beiv taux duqv haih daic nyei zienh. Haih daic nyei zienh, ninh mbuo ganh longc ndiangx zoux daaih, maiv haih gorngv waac, maiv maaih qiex, maiv haih caux mienh gorngv waac, maiv haih tauv qiex nyei zienh. Mbuo ganh nyei baamh mienh nyei buoz zoux daaih, naaiv se beiv taux haih daic nyei ndiangx oc. Lomaa da'1 zaang 23 yiemc, dongh haih daic nyei mienh nyei fangx zeiv, caux norqc, caux saeng-kuv, caux nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx. Dongh naaiv ninh mbuo ganh zoux mbuo nyei fangx zeiv daaih. Hnangv mbuo buatc Janx-Taiv oc, Janx-Indie fai zoux ninh mbuo nyei miuc daaih, wuov hlo diu diu daaih zoux daaih nzueic nyei an jienv wuov baaix. Dongh naaiv deix beiv taux naaiv haih daic nyei zienh, haih daic nyei ndiangx, maiv qiex maiv maengc. Ninh mbuo yaac haih zoux duqv ziex nyungc saeng-kuv, zoux duqv jiu hungh, zoux duqv ngongh, zoux duqv norqc ziex nyungc daaih an jienv, maiv haih gorngv waac. Mv baac ninh mbuo benx ninh mbuo nyei zienh. Hnangv naaiv, haih daic nyei ndiangx se ninh mbuo beiv taux duqv haih daic nyei zienh oc. Gorngv nzunc naaiv diuh ndiangx naaiv maiv zeiz gorngv Yesu yiem naaiv oc. Naaiv maiv zeiz Yesu, beiv taux Yesu naaiv. Mbuo maiv zuqc daaih baaix naaiv diuh ndiangx, maiv zuqc daaih buoqc zaangc naaiv diuh ndiangx, weic zuqc ninh mbuo dorh daaih beiv taux yietc liuz maaih maengc nyei ndiangx hnangv oc. Ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem Matv^taai 22 zaang 32 yiemc, 12 joux waac, Yie se Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh, yaac caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Yie se dongh deix buo dauh ong-taaix nyei Tin-Hungh. Meih mbuo ong-taaix nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh gorngv ninh maiv zeiz daic mingh nyei mienh nyei Tin-Hungh, ninh se mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh. Mbuo hiuv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic maiv zeiz mienh daic mienh nyei Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh naaic mienh nangh nyei mienh nyei Tin-Hungh. Dongh haaix deix mienh nangh mienh? Mbuo naaiv benx mienh nangh mienh, mbuo naaiv maiv daic. Mbuo naaiv benx ziangh nyei mienh, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo benx ziangh gaengh mienh. Dongh daic wuov deix mienh aah, dongh ninh mbuo maiv sienx Yesu nyei mienh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih norm hnoi ninh mbuo zuqc daic. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic maiv zeiz dongh naaic deix mienh daic nyei Tin-Hungh. Ninh naaic dongh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh dongh mbuo naaiv mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, sienx Yesu wuov deix benx mienh nangh mienh, ninh yaac benx dongh deix nyei Tin-Hungh. Liuz, mienh daic mienh nyei hungh zienh dongh haaix? Saadaan. Ninh mv zeiz, Tin-Hungh mv zeiz dongh wuov mienh daic mienh nyei Tin-Hungh oc. Jangx jienv Tin-Hungh se dongh mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo naaiv se benx mienh nangh mienh. Duqv njoux nyei mienh se benx mienh nangh mienh nyei mienh. Hleix beiv haaix nyungc? Hleix caux dang beiv haaix nyungc? Norm hleix naaiv oc, caux ga'ndiev, dongh ninh mbuo nzenc jienv dang njang nyei naaiv beiv haaix nyungc oc? Hleix se beiv dauh gu'nguaaz dorn, dongh Yesu aqv, norm hleix wuov. Mbuo buatc hleix wuov, ninh Christmas tree naaic guaax ninh an norm hleix wuov. Norm hleix naaic represent taux Jesus. Jesus dongh naaic norm hleix cuotv seix daaih weic mbuo lungh ndiev maanc mienh, se beiv taux Yesu Giduc ganh. Dangh mbuo mangc gaax njang oc, njang naaic beiv taux haaix nyungc oc? Hleix se beiv taux Yesu ganh aqv. Dongh wuov norm hleix oc, beiv taux Yesu ganh. Dang beiv Yesu nyei njang. Dongh naaiv deix dang aqv, ninh mbuo nzenc nzoih naaiv njang, beiv taux Yesu nyei njang. Yesu dorh njang, dorh njoux en njiec daaih ziux baamh gen, ziux baamh mienh nyei maengc. Yesu nyei njang. Deix mbuo buatc mingh ndau cuotv ndau oc, ndau, haaix ndau cuotv buatc ninh mbuo zorqv dang nzenc nzoih ndiangx njang nzengc. Norm njang naaic beiv taux Yesu nyei njang oc. Njang ziux baamh gen, bun mbuo baamh mienh biaux cuotv hmuangx, bun mbuo baamh mienh biaux ndutv deic nyuoqc, bun mbuo baamh mienh biaux ndutv zuiz, biaux ndutv Saadaan maiv gunv mbuo, njoux mbuo leih ndutv deic nyuoqc oc. Njang se beiv Yesu. Yesu dorh njang daaih ziux baamh mienh nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo duqv njang yiem mbuo maengc se weic Yesu nyei njang ziux jienv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo maiv zuqc hmuangx nyei sic daaih gunv mbuo, maiv zuqc hmuangx nyei doqc, hmuangx nyei zuiz daaih gunv mbuo, maiv zuqc Saadaan nyei leiz daaih gunv mbuo, weic zuqc mbuo duqv Yesu nyei njang aqv. Naaiv norm njang se beiv taux Yesu nyei njang daaih njoux mbuo baamh mienh oc. Njoux mbuo biaux ndutv hmuangx se biaux ndutv zuiz. Ih hnoi mbuo mv zuqc zuiz gunv mbuo se weic Yesu nyei njang. Yesu daaih zoux njang ziux baamh gen. Njang se beiv njoux en, njoux zuiz-mienh. Naaiv norm njang se beiv taux njoux en, njoux mbuo zuiz-mienh oc, dongh ninh mbuo nzinc jienv deix dang naaiv daaih beiv taux naaic oc. Yo^han 1 zaang 9 yiemc, naaiv njang se zien haic nyei njang yaac bieqc baamh gen ziux njang lungh ndiev mienh maanh. Dongh naaiv oc, njang njiec baamh gen daaih ziux lungh ndiev mienh maanh nyei maengc, bun mbuo dauh dauh baamh mienh naaiv duqv zipv norm njang liuz duqv yietc liuz nyei maengc. Njang se beiv taux njoux en. Ninh nyei en, Yesu dorh jienv en daaih njoux mbuo baamh mienh. Haaix dauh zipv naaiv norm en se bun cing gorngv wuov dauh duqv njang yiem ninh nyei maengc oc. Yo^han 1 zaang 5 yiemc, njang ziux hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Njang ziux bieqc hmuangx, hmuangx maiv haih hingh njang. Se gorngv mbuo bungx daic naaiv zoux nzengc meih norm faah dang yietv bungx ziec daaih, njang biaux aqv. Gorngv dorh hmuangx biaux aqv. Mbuo kungx buatc njang hnangv. Hnangv naaic gorngv Yesu naaic benx njang oc, njang naaic hingh jiex zuiz. Gorngv mbuo bun Yesu yiem mbuo nyei maengc fai bun Yesu ziux goux mbuo nyei maengc naaic, mbuo naaic hingh jiex zuiz, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Weic haaix diuc Yesu nyei njang duqv hingh zuiz? Yiem naaiv Ko^lo^si 2 zaang 14 yiemc, ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc Yesu nyei njang njiec baamh gen daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo nyei zuiz aqv, mbuo nyei zuiz mbuo qiemx jienv deic nyuoqc nyei wuov norm zuiz wuov, Yesu njiec daaih tengx mbuo bitv guangc norm zaeqc daan aqv, mv zuqc njiec deic nyuoqc, weic zuqc nyei njang daaih tengx mbuo hingh jiex oc. Zorqv mbuo nyei, taux mbuo nyei dongh njiec deic nyuoqc wuov norm leiz wuov dorh jienv mbuo nyei zuiz, dorh jienv mbuo njiec deic nyuoqc norm leiz. Ih hnoi Yesu tengx mbuo jaauv sung mi'aqv. Yesu bitv guangc aqv. Liuz mbuo mv zuqc qiemx norm zaeqv aqv. Liuz mbuo maiv zuqc njiec deic nyuoqc weic ninh nyei njang ziux mbuo. Aengx maaih diuh Janx-Meigaa nzung gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou. Yie daaih muangx mbu'ziex nzunc, mbu'ziex nditv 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 dongh za'gengh gorngv duqv longx haic. Meih mbuo nzuonx mingh lorz YouTube muangx oc. Ninh mbuo baaux duqv kuh muangx gau. Naaiv diuh nzung nyei mbuox heuc Jesus Pay It All. Jesus Pay It All. Yesu jaauv sung nzengc aqv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou oc, muangx mbu'ziex nzunc haiz mbu'ziex dongz mbu'ziex nzunc aqv, gengh buov taux mbuo nyei hnyouv haic oc. Hnangv nor, yiem naaiv I^saa^yaa 1 zaang 18 yiemc, Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Tin-Hungh gorngv, Ih zanc daaih maah! Meih mbuo maaih zuiz nyei mienh daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Tin-Hungh oix caux mbuo caangh laangh daav za'eix, daav nyei za'eix, daav za'eix tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo, weic zuqc bun njang daaih ziux jienv mbuo, mbuo daaih bieqc daaih lorz ninh, ninh tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, teix cuotv mbuo nyei zuiz bun mbuo oc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv. Mbuo nyei zuiz mbuo zoux daaih camv gorx, hoz gorx, hniev gorx, siqv aqv. Taux haaix nyungc siqv naaic, beiv taux haaix nyungc? Janx waac gorngv aqv, danger zone aqv, เขตอันตราย nyei. Mbuo zuqc taux ndortv deic nyuoqc nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh haih tiuv nyei. Tin-Hungh haih tiuv nyei oc. Zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Liuz se gorngv Tin-Hungh, se gorngv mbuo nzuonx daaih lorz ninh, dongh ziangh nyei Tin-Hungh naaic, dongh mbuo nyei zuiz naaic ninh tengx mbuo nzaaux nzengc aqv. Mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo maiv zuqc mingh deic nyuoqc aqv oc. Mv gunv mbuo zuiz siqv ndongc haaix, mv baac ninh tengx mbuo nzaaux daaih mbopv baeqc hnangv sorng nor. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Hnangv naaiv ih hnoi bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh, ziangh nyei Tin-Hungh naaiv, ninh haih tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nzuonx daaih sienx ninh, bun njang yiem mbuo nyei maengc, bun njang ziux mbuo nyei maengc, Tin-Hungh oix zorqv mbuo nyei, dongh mbuo zoux daaih nyei zuiz ndongc haaix camv, ndongc haaix hniev, ndongc haaix hoz, zungv siangx siqv aqv. Mv baac ninh tiuv benx mbopv baeqc bun mbuo. Mbuo yietc zungv sienx longx oc. Tin-Hungh haih tengx mbuo tiuv benx mbopv baeqc nyei mbuo nyei zuiz. Sorng maaih haaix nyungc eix leiz? Da'faam norm eix leiz aqv. Sorng maaih haaix nyungc eix leiz? Dongh ga'ndiev nuqv jienv naaiv oc, mbopv baeqc nyei deix. Da'hnyouv ninh zuqc zorqv sorng an jienv ndiangx-gorn. Maaih i nyungc eix leiz. Sorng naaiv oc, maaih i nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc, Yesu cuotv seix yiem juangv jiex nyei ziangh hoc. Dongh norm ziangh hoc aqv, dongh ih zanc naaiv mbuo maaih sorng nyei ziangh hoc naaiv, December naaiv oc. Dongh naaiv beiv taux naaic, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv zien za'gengh gorngv Yesu cuotv seix 12 hlaax 25 wuov hnoi. Ging-Sou mv gorngv naaic, maiv maaih dauh gorngv. Mv baac Dongh ninh mbuo mingh faaux mienh houz nyei ziangh hoc nyei hnoi-nyieqc, dongh wuov juangv jiex nyei wuov gitv lungh, dong gueix, dong gueix nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo mingh faaux mbuox naaic liuz ih zanc fin-saeng camv nyei zaah daaih gorngv wuov 12 hlaax fai 4 hlaax oc. Mv baac ninh mbuo liepc daaih hnangv naaic se nongc wuov 12 hlaax. Hnangv naaic mbuo cingx daaih wuov, ninh mbuo dingc norm hnoi daaih gorngv 125 hnoi. Deix zien Ging-Sou mv maaih gorngv, mv baac ninh mbuo dingc daaih hnangv nor longc oc. Naaiv mbuo ei jienv ninh mbuo daaih longc daaih lauh haic, naaiv mbuo yaac ei jienv gorngv Yesu cuotv seix 12 hlaax 25 hnoi se dongh juangv jiex hnoi, se dongh wuov snow hoz jiex nyei hnoi. Ninh mbuo daaih an jienv naaic beiv taux naaic oc. Da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc, yaac beiv Yesu se cing-nzengc, sorng la'mbopv baeqc oc. Beiv taux Yesu se cing-nzengc, Yesu se fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn. Dongh naaiv dauh cing-nzengc nyei ba'gi yungh dorn cingx daaih haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz. Daaih beiv taux naaic, lui mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Matv^taai 28 zaang da'3 yiemc, da'nyeic joux waac. Yesu naaic cing-nzengc nyei, mbopv baeqc nyei, maiv maaih zuiz nyei Yesu aac. Liuz cingx daaih haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo daaih beiv taux naaic oc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 57 yiemc da'nyeic joux waac, Laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu duqv hingh. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih benx cing-nzengc ba'gi yungh dorn, fiqv mbuo nyei zuiz liuz mbuo cingx daaih duqv hingh jiex zuiz. Ih hnoi mbuo duqv hingh jiex zuiz se weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu. Weic haaix diuc Yesu oix benx cing-nzengc nyei fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn? Yiem naaiv Lomaa da'3 zaang 23 yiemc. Weic naaiv Yesu cingx daaih zuqc benx cing-nzengc nyei fiqv zuiz ba'gi yungh dorn, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh njang-laangc go. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh baamz zuiz nyei mienh, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go, maiv nitv fatv Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, mingh zoux zuiz. Hnangv naaic ninh cingx daaih zuqc benx cing-nzengc ba'gi yungh dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh baamz zuiz nyei mienh. Matv^taai da'4 zaang 17 yiemc, da'3 joux waac, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv meih mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo gaanv goiv hnyouv nzuonx aqv, weic zuqc ba'gi yungh dorn daaih fiqv liuz mbuo nyei zuiz. Mbuo maiv dungx aengx mingh baamz zuiz aqv. Maiv dungx bun Tin-Hungh zuqc aengx fiqv nzunc aqv. Ninh fiqv yietc nzunc duqv. Yietc dauh cing-nzengc ba'gi yungh dorn fiqv liuz yietc nzunc duqv, weic zuqc ih hnoi se Yesu cuotv seix nyei hnoi, ninh daaih fiqv mbuo nyei zuiz oc. E^se^ken 18 zaang 32 yiemc da'nyeic joux waac, Yie, Tin-Hungh gorngv, Yie maiv a'hneiv haaix dauh mienh zuqc daic. Hnangv naaic ninh se bun Yesu njiec baamh gen daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh maiv a'hneiv haaix dauh mienh oix zuqc daic nyei baamh mienh, dongh ninh seix baamh mienh naaiv oc. Tin-Hungh maiv a'hneiv oc mbuo zuqc daic naaiv, ninh cingx daaih bun Yesu njiec daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx duqv maengc ziangh jienv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx weic zuqc daic nyei jauv Tin-Hungh maiv oix. Tin-Hungh maiv oix mbuo haaix dauh daic. Hnangv naaic ninh cingx bun Yesu mbuo oc. Maako 12 zaang 27 yiemc, ninh se maiv zeiz daic nyei mienh nyei Tin-Hungh, ninh se mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh. Jangx jienv oc, mbuo Tin-Hungh naaiv maiv zeiz daic nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se benx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo se benx mienh nangh mienh Tin-Hungh, ninh yaac benx mbuo mienh nangh mienh Tin-Hungh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo jangx jienv mbuo nyei Tin-Hungh se nangh nyei Tin-Hungh oc. Maako 22 zaang 69 yiemc, Mv baac yangh naaiv jiex yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc zueiz jienv maaih qaqv nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo Yesu ziangh jienv, maiv daic oc, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx zuov jienv mbuo taux ninh, taux mbuo guei seix nyei hnoi fai ziangh hoc mbuo mingh buangh mbuo Yesu oc. Yesu se ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yesu deix wuov bun maengc mienh nyei Yesu. Yesu yiem tin-dorngh dorh jienv ziangh maengc nyei en njiec daaih bun mbuo baamh mienh oc. Zaangc Diex hnangv haaix nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh yaac jiu bun ninh nyei Dorn hnangv wuov nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Yesu naaic yietc liuz ziangh nyei Yesu, yietc liuz bun mienh maaih maengc nyei Yesu. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo zuqc sienx longx, maiv dungx bun haaix nyungc daaih nduov mbuo oc. Haaix dauh maaih Yesu, maaih yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh mienh maaih yietc liuz nyei maengc. Tidatc da'3 zaang da'7 yiemc, ziouc bun mbuo weic ninh nyei en duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh weic bun mbuo, ninh nyei en aqv, ninh en weic bun mbuo daaih mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv Yesu maiv en, Yesu maiv njiec baamh gen daaih nor, mbuo naaic maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc mbuo naaic dauh dauh benx baamz zuiz nyei mienh. Yesu ziouc daaih njiec baamh gen daaih dorh njang daaih ziux mbuo nyei maengc, dorh en daaih njoux mbuo. Hnyouv yaac duqv zipv yietc liuz nyei maengc, dongh mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei maengc. Dongh naaiv, ih hnoi mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei maengc se weic Yesu nyei en. Tin-Hungh bun Yesu daaih bun mbuo caux ninh horpc hnyouv yaac bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh mbuo lamh hnamv nyei dorngx dongh haaix, mbuo baamh mienh hnamv se hnamv tin-dorngh. Tin-dorngh nyei nduqc nyungc hnangv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo hnamv tin-dorngh. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih nor, mbuo mangc deix eix leiz oc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc maaih buo nyungc zongh njang beiv haaix nyungc, se beiv taux Yesu yietc liuz ziangh jienv oc. Hleix beiv taux haaix nyungc, hleix caux dang beiv Yesu nyei njang. Hleix se beiv Yesu ganh, dang se beiv Yesu nyei njang. Sorng se beiv i nyungc oc, hnangv mbuo gorngv jiex nyei. Da'yietv nyungc se gorngv beiv taux Yesu se cuotv seix yiem juangv nyei hnoi-nyieqc, dongh norm hlaax oc. Da'nyeic se beiv taux Yesu se cing-nzengc nyei, benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn oc. Mbuo zungv jiez sin oc. Ih hnoi mbuo se bun mbuo hiuv duqv deix gorngv taux naaiv diuh ndiangx naaiv ninh mbuo daaih longc weic haaix nyungc oc. Maaih deix yaac hiuv duqv longx gaax lorqc, maaih deix yaac mv gaengh hiuv oc. Fai gorngv mv sienx nyei mienh nor, ninh mbuo nzengc hiuv, maiv hiuv duqv taux gorngv weic haaix diuc. Diuh ndiangx aqv, taux norm hlaax norm hnoi ninh mbuo zuqc zorqv daaih hietv jienv yaac zuqc liuz nzoih ga'naaiv, yaac zuqc an nzoih hleix, yaac zuqc zorqv dang huing nzoih ga'ndiev, yaac an nzoih sorng naaic. Zoux haaix nyungc? Maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv, maaih deix sortv bieqc hnyouv nyei oc. Weic zungv daux gaux. O yie zien lamh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh,